Mơ̆ng anai gơmơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing ah, mơnit anai gơmơi kiăng mơđung hăng tơlơi yet lê. Anai gơmơi pơđĭ hăng tơlơi gah Jrai New Free. Yua anŭn Jrai New Free anai sui blan laih, kơ hmâo đĭ glaĭ, jing hrơi anai lĕ, ƀing tơpul kiaŏ tui hăng tơpul kiăng lăng glaĭ gah Jrai New Free anai brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo lu mơnih mơkăn dơ̆ng. Anŭn anai gah Dega News ră anai kơ ƀu hmâo đĭ ôh ayŏng adơi ah. Yua mơ̆ng lu bruă mơ̆ hăng tơlơi gun tăk, mơ̆ng tơlơi ring ja. Yua anŭn tơlơi kơƀah mơ̆ng tơlơi ring ja anai yơh gơmơi jưh kơ anŭn lĕ gơmơi mŭt gah tơpul gah sang mă bruă gah anih Jrai New Free anai lĕ, mơthưr kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn tơlơi anai grăp mĭt mông, grăp blĕ, ƀu hmâo pha ra ôh kơ tơlơi kiăng pơhiăp hăng tơlơi ruă ruê. Hơdai kơ mă bruă mơthưr kơ ană ƀôn sang sa đôč. Dah Dega News, ƀôdah hăng Jrai New Free, ăt sa đôč. Samơ̆ gơmơi hmâo dua gah lĕ Jrai New Free anai lĕ mơ̆ng tŏ mơ̆ng anai hrơi anai. Grăp hrơi mông gơmơi mơđung đĭ hăng tơlơi yet lê, mă bruă, pơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn anai ƀing ayŏng adơi ta, hlơi ñu pô ñu lăng gah Dega News, ñu lăng ƀu hmâo tơlơi phrâo ôh kơ anŭn lĕ ƀing ih pơjưh kơ anŭn lăng gah Jrai New Free anai dơ̆ng, hăng tơlơi gơmơi mơthưr hyu. Anŭn tơlơi mơthưr anai lĕ, gơmơi mă abih bang tơlơi soh Yuan kơpĭ kơpet ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, laih dơ̆ng wơ̆t kơ pul Yuan ñu mơsĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh met wa ah, huĭ dah ayŏng adơi ta hiư̆m pă lĕ, yua ƀu hmâo mŭt dah kơ Jrai New Free ah, Dega News ah, arăng lăng lu, lu arăng lĕ. Samơ̆ ôh, Dega News, Jrai New Free, ăt sa đôč samơ̆ gơmơi plih anih đôč ayŏng adơi ah. Samơ̆ ayŏng adơi ka thâo ôh ƀing ih mơkah pha brơi lu, met wa, ană tring, plơi pla ta, brơi ih lăng gah Jrai New Free anai dơ̆ng. Jrai New Free anai mơ̆ng phŭn hlâo dih tŏ mơ̆ng thŭn 2020. Truh ră anai kơ mơ̆, thŭn 2023 laih, kơ mơ̆ dua thŭn anai. Anŭn brơi ih mŭt glaĭ kơ anai dơ̆ng, lăng kơ anai dơ̆ng, gơmơi mơdah đĭ grăp hrơi mông grăp blĕ. Yua anŭn tơlơi ƀơi lŏn ala anai met wa ah, gơmơi kiăng mơdah anai ñu rĭm čô, rĭm plơi ta ƀuh laih. Hrơi rŭng răng, hrơi tui nuč, hăng tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt abih bang bruă mơ̆ng tơlơi hơdip. Anŭn anai kơ ană ƀôn sang Yuan, tơ ñu ră anai lĕ ƀu hmâo mlŭk mgu huĭ hyưt kơ tơlơi rơnŭk tơ đưm anŭn dah. Anŭn Yuan ñu lu kơ ñu ƀuh met wa ah. Yua anŭn anai kơnuk kơna ñu, ñu yua mơ̆ng tơlơi luật rừng Yuan pia, mă gŏ sang anŏ, laih dơ̆ng prai sĭ lŏn ala, ană ƀôn sang sĭ Trung Quốc. Anŭn Trung Quốc lĕ ñu blơi ta ƀuh hiư̆m pă, ñu blơi kơ tŭ yua tơ ñu, ñu blơi lŏn anai lĕ hiư̆m pă. Ñu kiăng tuh kơ ană ƀôn sang plơi pla. Yua Trung Quốc hăng ñu ih thâo laih. Ông Tập Cận Bình hlâo dih ñu hmâo yet lê dih thŭn 2016. Ñu lĕ Việt Nam, Hà Nội, ñu lĕ Bắc Kinh thứ hai. Yua anŭn anai tŏ mơ̆ng ñu ƀuăn krong 2016 truh ră anai hiư̆m pă, dŭm rơbăn, dŭm rơbâo kơ mơnuih ană ƀôn sang Trung Quốc blơi lŏn ala ư ăt mơtam yơh, blơi lŏn ala kơ lŏn čar kơnuk kơna Yuan. Anŭn anai kơnuk kơna Yuan ih thâo laih, ñu mơthưr kơ ană ƀôn sang ñu. Brơi trŭn nao abih pơ anih Tây Nguyên, lŏn kơ miền Bắc ñu sĭ abih kơ Trung Quốc. Ñu lĕ kơ anai gŏ lŏn Tây Nguyên tơdih ñu. Ƀing tơlơi ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô. Wơ̆t kơ ñu pô rơkơi mơ̆n, laih lŏn miền Bắc ñu sĭ abih Trung Quốc. Ñu thâo kơ tơlơi anai, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo. Anŭn anai ayŏng adơi ta tơña yua hơget lĕ ñu kiăng sĭ kơ Trung Quốc, hơget lĕ kơ ñu. Yua anŭn gơmơi kiăng mơdah met wa ah, brơi ih ƀuh klă ruă ruê. Tơlơi lợi lĕ ƀu hmâo lợi ôh. Yua hơget ñu đom nư kơ Trung Quốc thŭn hlâo năm 68. Ñu đom nư lĕ hlâo kơ anŭn. Kơ tơlơi ñu trŭn blah, ñu iâu chống Pháp chống Mỹ. Ñu mă pơphao kơtuang Trung Quốc anai. Rơdêh, anet rơdêh prŏng Trung Quốc mơ̆n. Laih rơdêh tơ̆ng wang, kơ čơđa đa lĕ iâu rơdêh wai. Đa dơ̆ng mơnuih, đa phao kơtuang. Anŭn anai ih lăng Trung Quốc, Việt Nam lĕ ñu hmâo sa mơta kơ tơpă ñu mă. Kơnơ̆ng ñu mă, ñu liên kết hăng Trung Quốc, Trung Quốc djru pơphao ñu anai, djru dram gơnam ñu anai, djru mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, djru mơnuih ñu. Ñu chống Pháp chống Mỹ, ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua anŭn hăng anai, hrơi anai, ih ƀuh laih, ană ƀôn sang pơtŭ kơ abih bang bruă kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng sĭ lŏn kơ ană ƀôn sang ră anai kơ anih miền Bắc tơlơi ñu brơi pô kơ ană ƀôn sang ñu kơ anih Tây Nguyên ta. Yua anŭn kâo brơi ih lăng tơlơi video biă anŭn ƀơi tlôn anai ih ƀuh kơ tơlơi anai met wa. Ih ƀuh mơ̆n, thâo klă kơ tơlơi. Có biên bản làm gì có ngoài đồng nè. Bây giờ không giải quyết tụi tôi sẽ về cất nhà nè. Có biên bản, anh coi đi. Bây giờ từ cái này đúng không? Sẽ tiếp tục. Anŭn yơh hră hmâo, tia đổ bhiâo ah, ăt lĕ kơnuk kơna ăt thu hồi mơ̆n. Lâu lắm rồi, có đây một hai tháng rồi. Ở đây đó, nếu liên quan trên địa bàn, ở đây sẽ mời về phường có quy trình rõ ràng đàng hoàng. Ủa, mời về phường có đền bù giải quyết không hay là mời về phường bỏ đó? Dạ, nói chuyện nghe. Anai yơh, ană ƀôn sang ñu rŭng ai anai mơ̆ pă. Chị ơi. Mà đừng gọi nhiều, trời ơi, nay tụi thêm một á. Ê, ƀơi mĕt wa, dăng Yuan ñu pô anai. Ê, ñu ngă anai kiăng pô, abih bang ană ƀôn sang ñu pô, lĕ lŏn lan sĭ abih. Sang dlông Yuan pia ñu kơ ŏk lĕ sang pơkŭt sang lŭt Yuan ñu pô. Anŭn ñu sĭ lŏn. Anai dơ̆ng lĕ. Pă. Ñu brơi ană ƀôn sang ñu pă. Sa pă Tây Nguyên ñu pă lŏn lam, lŏn ta ñu pă. Yuan ană ƀôn sang ñu rŭng yơh anai, ƀu kiăng ñu blơi, ñu pă tih ôh. Thua thế nào? Mày phải như thế cho mày chào hả? Đánh cho mày. Mày phải cho mày chào hả? Mày phải cho mày chào hả? Mày cho mày chào hả? Ƀuh laih, tơlơi hơdip ƀing Yuan anai, tơlơi dah. Yua dah rĕ anai, ñu pơmĭn lĕ tui Yuan ñu hlâo dih anŭn ñu thâo. Ñu ka thâo ƀuh ôh, hiư̆m pă kơnuk kơna kơđang, ñu ngă tơlơi mơneč kơ ană ƀôn sang ñu pô. Laih anŭn ƀing Yuan mơ̆ng miền Bắc, gah Nam Ninh, gah Tây Ninh, Thanh Hóa, Nghệ An, sĭ lu anăm sĭ lŏn. Lui hĭ kiăng klung anŭn đuaĭ anih Tây Nguyên dih. Samơ̆ ñu lăng ră anai hiư̆m pă, anih Tây Nguyên ƀu hmâo tồn tại tơ̆ng tah. Yua anŭn ană ƀôn sang ñu lĕ pơkơdơ̆ng tăm hăng kơnuk kơna ñu mă lŏn. Kơnuk kơna ñu anai lŏn anai lĕ hiư̆m pă, ƀu djơ̆ lŏn đôč đač ôh, lŏn anai lĕ hmâo nhà nước cung cấp biă đô laih. Lŏn sang, lŏn dŏ. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă kơnuk kơna ñu thu hồi glaĭ. Biă đô anŭn lĕ ñu lĕ ƀu hmâo tŭ yua ƀơi kơnuk kơna ôh, pih han laih. Tơdah pih han yua kơ ƀu thông báo hlâo lĕ. Yua anŭn có quyền nhà nước ñu lĕ thu hồi sang nhượng pô mơkăn dơ̆ng. Yua anŭn ană ƀôn sang ñu lĕ kiăng nao ñu pơmĭn lĕ ñu kiăng nao pơ adôk, tui hăng ñu pơƀuh lĕ ană ƀôn sang lu mơ̆ng truyền thông báo chí hơnai arăng ră ruai anih Tây Nguyên lĕ ñu ƀu dưi rŏng tah. Yua hơget hmâo tơlơi vụ nổ ngày 11 tháng 6 2023 tơm dih anai. Hmâo tơlơi anŭn. Yua anŭn ñu hlâo tơm mơnuih Tây Nguyên, lŏn ala Tây Nguyên anai sơ̆ brơi kơ lĕ mơnuih Tây Nguyên. Yua anŭn hă anai ană ƀôn sang ñu yap sống chết với người hiư̆m pă đảng. Chống cự ƀu brơi ană ƀôn sang, ƀu kơnuk kơna mă lŏn tơ ñu kiăng čê tơ tui ôh. Yua anŭn lu mơnuih pơkŏn ră anai mĕt wa ta ƀuh tơlơi hiư̆m pă lĕ. Hăng tơlơi mơthưr tar ƀar anih ta ƀă plơi. Hă anai lĕ anih Tây Nguyên ta hă anai rĭm Yuan, rĭm ƀing kŭn ƀôn. Blơi lŏn ană plơi pla hă anai hiư̆m pă. Kơnuk kơna ñu pô thu hồi pih lŏn kiăng brơi kơ lĕ lŏn mơnuih Tây Nguyên tơpơngư. Yua mơ̆ng kơnuk kơna, yua mơ̆ng ƀing mơnuih kŭn ƀôn. Kơnuk kơna mă lŏn anai yơh, ană ƀôn sang hmâo tơlơi rŭng, hmâo pơtuh pơphao. Ƀơi anih Kơnču Kuiñ. Hmâo tơlơi, hăng tơlơi djai mơnuih. Yua anŭn hă anai lĕ ñu mă bruă, kơnuk kơna kơđang kơ ñu anai lĕ dua gah. Ñu pơkơmĭn hiư̆m pă kiăng pơdŏp hĭ mơneč tơ ñu mă lŏn, samơ̆ tui hơgŏm ôh. Anŭn ñu yap mơnuih ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lĕ ñu khủng bố. Anŭn tơlơi khủng bố anai lĕ hăng ƀu găl tơlơi phiăn ană čar kơmăl ôh. Yua dah pih pang mơnuih ƀôn hơgŭm čar tač rơngiao arăng ƀuh klă kơ tơlơi anai. Ƀu hmâo tơlơi khủng bố tơlơi ôh. Sang kơ pô lĕ khủng bố dơ̆ng. Lĕ kơ ană ƀôn sang ñu pô mơnuih Tây Nguyên ta lĕ. Lu tơ ñu dơ̆ng mơ̆, dŏ anih Tây Nguyên ta, ta lĕ pô phŭn pô lŏn, ñu yap jing ta lĕ mơnuih người dân tộc thiểu số. Hiư̆m pă lĕ, sang kơ pô mơ̆ lĕ mơnuih kơ dân tộc thiểu số dơ̆ng. Yua anŭn arăng rŭt tlah kơđi, lăng mơneč ñu ƀu găl hăng tơlơi phiăn ôh. Yua anŭn mĕt wa khŏm dŏn, tơlơi mơ̆ng dah ih ƀuh laih kơ tơlơi Yuan, hăng tơlơi rŭng răng. Anŭn anai mơ̆ng anai đơ ih lăng ka ƀu tŭm nŭm ôh, hmâo mơnit mông, ƀơi mơđung dơ̆ng anai hlâo pih mông laih. Đĭ kơ Jrai News Free anai lĕ brơi kơ ană ƀôn sang ta kah pha lu mơnuih. Hlâo hloh hăng tơlơi pơhing grăp hrơi mông, grăp ƀlĕ mơ̆ng mơthưr anai. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh kơ tơlơi anih Tây Nguyên ta hmâo tơlơi đăp năng ôh, hmâo tơlơi rŭng. Laih dơ̆ng rŭng hăng Campuchia. Laih dơ̆ng rŭng hăng ƀing Trung Quốc pul Yuan anai, ñu ƀu bĭt nao păng ôh. Anŭn mơi krăp mơnit mông, mơi mđung đĭ, mdah đĭ, brơi kơ ană ƀôn sang kơsem lăng. Lăng ƀuh klă, brơi tơ ih thâo răng, laih dơ̆ng anăm lĕ luh tơ ñu plư tơ ih ôh. Bơni abih bang ƀing tơ ƀôn sang khăp ing, Jrai New Free, hơ̆k mơak ih kơtlang.